Ada kita ajak ngoto. Oh, bin kuané magenep liang ajak panakné. Sugih? Sugih, genep liang. Apa? Lembu ada. Oh, cang ba tuun uling mobil seret, ada pejalan cang tuun uling mobil mesuang tas, ini majalan cang ini ternyata lomba poli. No ajak tedasa. Hah? Ané ngateh bin telung asa. Sandal cangé uling selem coklat no. Isi. Sandal cang ilang. Ayo, Cang. Coba sandal lelen mau munyin kita. Engkén. Napa? Nggih ngurung lagu. Eh, moné cang maan sandal pilih. Munyin apa to? Cicing nafsu. Pokoknya bersyukur. Suksma ring pemuda Sekegong latihan 6 bulan. Nih, mara top-top. Makasih dah. Pokoknya gua suka gaya lu. Nih, Calonarang paling spektakuler, selain ngundang liak juga ngundang hujan. Tapi jangan takut, hujan adalah simbol daripada kesuburan. Semakin nyak hujan, semakin subur masyarakat. Adan purané Ulun Suwi, Ulun Yéh. Asal ba nyak maulu, pasti pesu yéh. Ya, coba pikir tuh, nyén jani maulu-ulu pasti misi yéh. Artiné subur, asal ba nyak mayéh, énggal subur. Angkana ngomongang gumi Pengembungan tuh. Embung. Yén cara basa Bali, embung tuh bendungan. Dija embungé, dija penagoan yéh. Makala jampunang kimud, jeg pasti uyak yéh. Nah, mokoh-mokoh liu di belakang. Nut. Nut, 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 nut. Ngenceh gén di jurang. Lah kamar mandi dua, bek. Kéngkén, ji cara kal mavaksin ngenceh. Toilet, toilet, tulisan nenem misi toilet, toilet, mara toilet, kayak nenem toileté. Dua kan. Bin nanggaang, bin ngumpul. Yén ngenceh dini, joh ngenah, pisagané nepukin. Maka kéweh yén ada nak muani gampang, saruan ngorta nyidang ngenceh. Nak luh bekéweh. Aduh. Aduh, sampai kenyat sisikku no. Yén bekenyat sisiké suksukang luh. Aduh, suksma, selamat Raya Kuningan. Nah, niki simbol Ida Betara suéca ring iraga sareng sami to. Yén sing suéca to, ngudiang joh-joh, uling gumi Pengembungan, ke Tabanan ngalih pregina lengeh-lengeh. Oh, seorang sakti-sakti kan rauh. Wa Aji Dalang rauh. I Bondrés Mara rauh. Ji Mangku tiang, wih, pemudané rauh. Ki tiang cara ngubat to. Naweg titiang Mangku. Titiang jaga. Nak kéngkén né ada kumat kata. Tiang nunas tulung. Ah, sing nyak matulung, dia mau banyak kata doang. Tiang wénten Calonarang dija tulung. Wah, siap. Odalan Betara jumah kalajuang odalan. To Betara, Ida Betara odalan. Ini sekali. Ida Betara biasanya ngodalin jam 7 mara ngawit to Betara. Demi masa depan bangsa dan negara, Ida ngodalin maju dikit. Ida rahayu titiang nyidang alih gaé. Nyawis Ida Betara. Oh, gitu. Iraga harus biasa berkomunikasi jak Betara, yén sing nyidang berkomunikasi jak Betara, suudang iraga magama. Itu konsep to. Karena Betara itu nyata. Déwa yang tidak nyata, Betara nyata. Mari bicara bosnya. Melinggih, melinggih, Betara medal, nyata to. Déwa lebih nyata, Déwa Aji, Déwa Kompiang. Nah, Tuhan itulah yang tidak pernah nyata. Tapi iraga ada dalam benak iraga di sareng sami, maka iraga di Bali niki magama saru, kéwala nyata, magama nyata, kéwala saru. Punyan gedang kéto. Kéngkén can membentuk pang nyak legat-legot kéto to. Bonsai to. Hebat-hebat gumi niki. Pecalang sigap, guling ditu. Pas itu, pergi dong. Lurus. Wah, bek pawai montoré. Parade montor. Yén ditu tuun, jogging mai. Man eksklusif di ajeng pura set iki bagi, Pak. Oh, nggih. Anggiang, Pak, besesekan. Wah, tongos belinggah di belakang, bek masih. Genep isin. Bondrés, balian, penasar, wijil, mantri, dokter, dukun, bangké. Dini kan penyidang oto jak bangké dia. Bu, kalau kija, Bu, yang kang ngigel, terus napi bangké. Hah? Jadi bangké. Intiné bersyukur. Pokoknya bersyukur. Hidup itu perlu bersyukur. Iraga apa pun iraga hidup di gumi Pengembungan, hidup di gumi tongos yéh, tongos umat Hindu ngaturang sarin taun. Agala ada pura Ulun Siwi, wi, wé, wo, yéh artinya. Agala nak mau luh-luh to asal bu i misi belakangnya, yéh. Maka di Bali nak luh to i di belakangnya, Supadmi, i belakangnya. Misi titik. Ini ngomongang seken nih, Supadmi i belakang nih misi titik. Luh artinya, asal besi misi titik, sing luh. Iya nak muani Supadmo, sing metitik. Iraga ngomongang seken nih, makanya iraga di Bali hidup di aliran sungai ini nak ngomongang yéh, makanya nak luh, apa yéh? Makanya ada bahasa yéh, luh, luah, luih. Nak iluh to. Makanya yéh uling di gunung, membah ke pasih. Yéh uling di pasih, ketemu di tukadé, pertemuan antara yéh dengan yéh, luh dengan luh, makelo-makelo dadi luh-luhan, kebaos loloan. Pertemuan yéh nih. Makanya ngalih yéh. Iraga mayadnya apa alih tirta, alih sing alih asap dukuh ané makudus to. Tirta, coba mabakti orang sing bang tirta komplain. Tirta, tirta, biar sing maan bija, yang penting maan tirta kanggo. Yéh. Ai sumur mongpong tanah, yén sing maan yéh, bang-bang ada. Mémé ngajak i bapa ketemu, yén sing pesu yéh, sing pragat. Makanya aksara panguripné ang, ah, asal punya ang, kolongané ah. I mémé ngajak i bapa ketemu pesu yéh, Bibu Pertiwi kelawan Bapa Akasa masih ané ngatepang yéh. Oh yéh, hujan. Yéh to. Ujan, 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 di tengah kamar masih gitu. Ujan, ujan, ujan. Di sisi, oh yeah. Di tengah, oh yeah. Nah, ngomong monto-montoan kan hidupé. Makanya bersyukur cara jani iraga driki ring Pengembungan pang nawang sasran Pura Ulun Suwi, pang nawang iraga kéngkén kawisésan Ida Betara Ulun Suwi pusat kesuburan, da joh-joh ngalih kesugihan, dini ngrasidi Betara pang nyak iraga sugih, sugih kéngkén, sugih murip, sugih harta brana, sugih matimpal, di suba sugih ingetang mayadnya, dot kimud mayadnya. Nah, liu nak kimud mayadnya, no, tiang ngelah sing, tiang sing ngisi pipis, daya tuh. Bener sing ngisi pipis, tapi tabungané bek. Ingetang hidupé cepok. Mati sing kalau bakal lembuan tuh. Liu ngelah mobil, mobil terakhir apa lembu jak wadah. Liu ngelah baju, baju terakhir tapi kajang, asal nak Bali berarti mati mabekel kajang ada telu, sik kajang kawitan, dua kajang sari, telu kajang banjar. Yén sing ada banjar, ngajang oyong bangké di balé dangin. Liu ngelah musik sing kal aba mati, diskotik apa tuk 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 tuk. Sing kal aba mati musik terakhir angklung. Asal ba angklung munyi pasti lacur. Asal dingeh munyin angklung, ih, nyén lacur tuh. Munyin kendangné bu tak untung, tak untung, tak untung. Lacur. Merugi tuh. Bakal hidupé jak happy, yén cara tiang jak apa koné happy, matajén, matajén. Dah lah, kira-kira dadi bobotoh. Da mamotoh, bobotoh, bobot nyandang tohin, jangan mamotoh, da mamotohina pang getep iraga ajeg di Bali. Ke Bali nih. Jadi alih tuh semangat megamel. Tiap malam latihan Wayan terus ngirim foto cekrek, pemuda sedang semangat. Iraga berpikir terus pejati munggah, ada sing buung. Lain bidang kejadian gitu, uling 7 bulan ngamprah pergi no. Pak, élingang bin 3 bulan. Nggih, gitu. Bin 3 bulan, bin pun. Pak, élingang bin 2 bulan. Nggih, bin nelpon. Pak, bin 3 dina. Nggih. Bin teluné nelpon. Pak, batal. Pemangku tiangé meninggal dunia. Bin jemak daksina tu Betara buung maturan buung. Hidup di cepok, ning ngelah nyama nak. Pang ada ajak mekengan iraga berpikir bener. Telekontong dadi mangku kejang. CM, telekontong mas kita beda. Ini telekontong mangku. Aduh, Jero Gedé Tompel. Iring seka gong sanggar kénten anu apa ada gedé dah. Sri Sunari. Wah, serem. Kita akan ke BKB tanggal 15 untuk menyaksikan teman yang lain pentas. Nah, udah kayaknya kita nanti kita akan itulah ya. Pokoknya latihan aja terus. Ini ada acaranya sing buruk. Ya, nanti seperti dadong saya di rumah, biar ada korban tidak tetap ngeliat eksis. Nah, sama begitu. Ayo kita mulai dengan tabuh itu ya. Buah nyuh gedang. Amat sombong gedang di Pengembuan. Buah nyuh. Sakti gue. Oh, berarti selain liwat. Kok itu kayak berarti cewek ya? Jadi, wah, aku pengen gimana gitu? Wah, ini baru berarti ciringan aneh. Oh. Mailan, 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 mailan. mendaki lemah. Turun, mendaki lemah aja. Mendaki gunung, turuni lemah. Itulah Ninja Hattori. Saji kesujan. Si belum demenin iya. Eh, dulu di umah cangé ada kita ajak ngoto. Oh, bin kuané mau genep liang ajak panakné. Sugih? Sugih, genep liang. Apa? Lembu ada. Cik. Duh, ci macem-macem. Gumi dija né. Gumi anus nyi mesuang. Gumi Pengemungan daerah Pejaeng. Oh, Pejaeng. Pejeng. Apa Pejaeng? Jalan Pejeng kangin, terus lurus, lurus menang aja tikungan, lurus cang jalan nyenik-nyenik kang. Cina kaget gitu. Cang betuun uli mobil seret, ada pejalan cang tuun uli mobil mesuang tas, ini majalan cang ini ternyata lomba voli. Cang ada cang tuh Pengemungan ternyata tuh penyalaan tuh. Salakan. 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 Wah, tuun cang ini cang gagah. Pak, niki kenapa? Nggih, nggih. Niki, Pak, niki. Kene cang gagah. Sudah. Ayo, mari kita saksikan inilah penampilan pertama kita. Sekarang kita akan, Pak, nang udah niki. Voli, Pak, nggih, suksma, Pak, nggih. Bener, benyah bungut ci kena cemes, Pak. Mangkal dini nak luar biasa, gumi ci macem-macem, ci bungut ci dini, ci gede tutur. Kena ping alih pis, masih si Dori ada pis bolong be, kita nyep deh, ci nagih pis lah. Nah, saya nagih pis. Meng dia anjing. Nunggu bayar DP kan. Jangan tinggal nagih yang ci kan. Duh, ketua apa di lemo, wak rago ngayah, ini jam 11 sekat, jam 11 nagih pis, duh, ci nagih pis, menyap. Cang, dua dan. Si di pis. Sing. Nama cang matur masih jak wayan sam. Nggih. Luar biasa kene, mungkin beli sengap, ayo. Nggih, untuk di pura dan lunas dinah, Yan. Oh, mara luung dong. Diparkir kan minjam serahan. Oke, tua bocah ngelak ati. Mone masyarakat dijo ci ngalih masyarakat. Saya cang berpikir, no ada jalan agak benyah iblis. No, ci ngomong itu, yeh. Liu. Aduh. Benyah gigis, liu. Tapi ini kan luar biasa, walaupun dalam keadaan sederhana, tapi luar biasa, masyarakat luar biasa untuk menyambut yang namanya Puja Wali Ida Betara. Wih, ija ci ngalih Puja Wali ci WC na wak tarang ci. Demi ada niatnya ni WC terbangun pada wan ci. Aneh, bukan pes mesuang WC pangaluh ci ngencer gini. Sing tuh pikir, cang. Inggih. WC kan di abinge, ane nyehin cang uling le WC lantai dua, tuun ya beserot. Iya, iya. Alala long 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 sor. Bisa di tengah ngencet. Iya, di perjalanan, di perjalanan. Bisa jalan, jalan, pada buka di. Ye. Di tongos lulu. Tapi kan semangat tapi nu mendingan ini. Ini mendingan. Rumah cibi. Inggih. Inggih lah nih. Jangan mau payas, kan ada di pura desa tuh. Ngono gitu? Payas itu mungkin ngencet, iya ngencet, di kamar mandi gitu, mencelep. Kamar mandi papat, masih empat, gue mencung. Ya, mulu sugai. Papat masih kamar mandi, laki, perempuan, pemangku, ini bersih, sing baca, cang bakal. Tuh, kan kosong, mencelep, kamu. Mau mantra, jangan. Tadi mau mantra? Mantra, marah pesucuk, WC sulinggih, tuh. Loh, do mantra gitu kan. Bungut ci angkala pelajit, ci ngomong dija, ci ngomong dah. Nyidang mayadnya berapa? Nyidang mayadnya tahun ini, madan di pura Ulun Suwi. Déwa Ratu yadnya mara ci kedengahan Déwa Ratu meh. Sugra titiang jeg cara pura sajane. Bén sada dini sing ada nganggon uang cash. Adi gitu? Uang tertulis. Maksudnya apa? Nganggon cek. Cek apa? Mecek-cek. B. B. Benyek. Apa? Wih, penonton beduur ngak. Dija ci bén ngalih kéné pertunjuk calonarang luar biasa. Penonton mau terpalan dini luung matenda raga sing. Betapa kekuatan Ida Betara di sini ngak, powernya luar biasa. Tepén kabel listrik mobil gitu. Makanya ci da Kanti buung gedangé mabuah gedang nyuh kayu. Iya. Ulian jejeh. Mirip sing ada pendidikan buah ini. Tidak memiliki peri kegedangan dong. Pedalem. Dija nak ngalih gedang kéné. Angkala dini ngomong Ulun Suwi. Ulun Suwi. Angkala ngomong ulu. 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 Pusat. Pusat. Au. Su. Su. Luwih. Luwih. Wi. Wi. Yéh. Oh, wi beli. Adi big kéto mama aja jumah. Wi ke mana? Wi itu beli. Karena kamulah yang bisa mengaliri mama dengan air. Yé. Au. Wi, wi, yé. Makanya ini luar biasa di ngaji penonton, penonton berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Bedean melinggih. VIP. Mengkosian. Eksekutif. Bejujuk. Selat. Selat tembok. Selat pagehan. Dicuci bén ngalih tongos mapayas semenik tengah ngotang Déwa Ratu belik. Liman cak gisi ke pecalang seret, yicak gisi pecalang menabluang. Ini luar biasa, tapi kan penyanggra luar biasa. Bajang-bajang ngambuk téh kena seret. Liwat ya kéné. Pat yang ngelang kéné tasih dawa aja beragino cang nyelekak gitu. Ya beragino siu liuné. Sing sajan beragino. Beragino aja tedasa. Hah? Ané ngateh bin telung asa. Sandal cangé uling selem coklat no. Paling ada sandal, sandal cangé ji. Ngoyong malu ada-ada sandal. Jak coklat konya. Jak cina Silver Queen sandal cangé. Di luung do anggon gayang 14 Februari. Beliwat. Oh. Makanya kéné tapi luar biasa semangat nak ngayahin beh Déwa Ratu ngap. Di spring bed dong nggak sopayas. Iya sih spring bed. Nyot nyot. Langkan ke bojok. Bisa pelangkan bojok, pelangkan dia. Langkan sih orang itu bojok. Mana makasih dong. Dong dong kok. Men nyén cing bojok. Cing. Wah kan cilutung nih. Ini cara cilutung. Kan hanya sesama jenis sidang lu ngakur. Oh. Makanya di belakang dong perantan dong. Perantan liwat di mana dong, makanya di kemong udah seret. Iya, tur pukul bisa montong. Ini mau berangkat kapal feri. Nah, kamu ande-ande mana? Lihat di luar negeri ande-ande aja nah. Menek kapal pesayar. Bel di muka pong. Oh, bapak. Lolong eh, lolong eh. Nih, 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 nih. Berangkat, berangkat, mau berangkat, mau. Di kulkas ya ngoyong. Di kulkas. Oh, kulkas. Di kulkas tadi. Kul, kul. Dingin, dingin kulkas. Jit kamar. Oh, si dawang kul, kul, kul. Makanya ya bu kul, kul magede, krama banyak harus sedun, makanya pecahkanlah masalah dengan kepala dan hati yang ini. Isi sandal cang hilang. Onden cang ngodo sandal hilang. Ini cing orin pesu. Sandal orin pesu. Kemudian cing pesu. Hilang, hilang, sandal, hilang, sandal. Ané ngelah sandalé nyén? Sandal cang. Bisa sandal ci, ulian cang lé ci. Nyén alih cang. Sandal ci. Kéngkén alih bosing tepuk. Telepon, miss call. Bo, miss call cang. WA bo, anu, Messenger bo, kilogram bo masih. Kilogram apa? Nih, masih kamar-kamar. Instagram. Oh, kita apa, kita apa? Kilogram. Oh, oh, oh. Di micet aku, di micet. Kira di milu ya. Apa? Apa warnane? Micet tuh agak kelau-kelau. Bisi srining-srining. Lengkong ngarit. Nggih. Ci sibuk. Nggih. Ci sibuk? Sing. Ci sibuk, Bel. Iya, lah, kono. Eh, ci sibuk, Bel. Sing, ci sibuk. Ya, ngalih-ngalihin sandal, Cang. Pasti sing tepuk sandal. Pakai sandal, Cang. Eh. Kan? Sandal pecalang ilang. Iya, ngeruang gitu di sandal sokir. Ternyata, ih, sandal dia lucu. Aduh, sandal pecalang ilang. Eh, sandal pecalang. Jangan bosan. Ngoyong malu, ngoyong malu. Ini jemak ci dia. Adi konyang kali, kali sandal. Oh. Nah, nah. Eh, sandal. Ini, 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 sandal nyén nih. Weh, weh, weh. Hai. Ini luwungnya, ini hijaunya bagus nih. Jangan, jangan. Kamu sudah mawinten, jangan, jangan. Nggih, nggih, ya, aduh. Jangan, jangan, sama itu. Nggih, cang bo mawinten bakal jemak, Bit. Om semam suah. Ya, awas. Bersihan tangan tuh. Cicil malu. Dia malu, dia malu. Engkén. Adi bisa hilang sandal sana. Ini masih sandal, ci, sandal, ci, mudah gitu. Ngomong ci sandal mahal, toh. Mahal apa? Sandal Karapil deh. Apa? Sandal Karapil. Karpil. Ya, mudahan ada mahal Karapil. Wah, Karapil nu mudah. Apa? Ada sandal mahal. Apa dong? Sandal ménak. Apa sandal ménak? Sandal cang ménak. Apa ménak? Nike. Eh, sombong, Ki. Nike, lu masih bisa bahasa Inggris ini. Nike, tuh, naik, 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 ada, ada. Coba makanya dia naiki biar bisa pakai sandal itu. Makanya sandalnya pada Nike. Tadi Nike. Mun mangkuné matakon, "Nah, sengap ngaba sandal?" Nike tuh. Oh, Nike cang. Oh. Cang kali ci bisa bahasa Inggris. Béh, ci bungut, ci sepong, ci dua bahasa Inggris. Biar di désa ngoyong. Engkén. Uling SD biasa balik film bahasa Inggris. Film apa? Film Cina ada judul bahasa Inggris. Apa dah? Wahida Snake Legenda dah. Film apa dah? Ular putih dah. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. Apa siapa sih kau? Cang balik di DP, di CTP ya. Apa? Di CTP. CTP. Apa TP cang enak hilang, kamarnya betengo, es ni hilang. Hah? Karena es ni bercair. CTP. Oh, CTP. Oh. CTP itu CTP gitu artinya. Begitu bisi tulisan lembaga sensor film menyatakan film Wahida Snake Legenda telah lulus sensor. Eh, White Snake Legend. Tulisné Wahida Snake Legenda. Bojog kiwi. Yén mén mani dot ki ngalih kéto, ke McD ci ada bé es krim uluk-ulukan. Apa dah? Es kone. Es kon. Yén kan ci kéto mén mani. Mau ke Pejeng ci. Engkén. Ini kang ira ada pura penataran sasih. Oke, engkén ya. Pura ada di situ. Sing maksudnya ada bahasa Inggris? Sing mesti bahasa Inggris. Ah, pura penataran sasih dan. Sing mesti nawang ada. Sing nawang pura ada no. Sing Eh, pura penataran sasih ini suwone tedun jani ini dijauh dengan Denji. Dijauh. Pura penataran sasih ini tedun jani. Tedun Betara, iya. Apa tawang? Tedun itu. Au. Sajan. Au. Ya, bisa ngurang ya, jangan. Memang ini ci nyén. Nyén ci Ida Betara né ci orang ya ci. Banyak Ida Betara. Bener sih mungkin ada Ida Betara orang ya banyak nih. Oné busan sengap orang Betara dah dijak ngorto. Cingkén ci saku Jawa apa? Ngomong busan. Cingkén ci ini mesti mang pemahaman beli. Kemudian Ida Betara udah ci orang ngorto. Iya, ngorto. Jadi jam ada Jawa. Ih, kan ada sastra mengatakan, "Anggaplah aku sebagai anakmu, tatkala kapan engkau ingin cerita kepadaku. Anggaplah aku sebagai sahabatmu, tatkala kapan engkau ingin bergaul denganku. Dan anggaplah aku sebagai orang tuamu, tatkala kapan engkau ingin kemuliaan dariku." Oh, Arjuna. Iya, Arjuna. Kang. Arjuna tai jeneng Cersun Gokong, kan? Makanya Betara iring aja ngorta. Sing ja kéto ngorta. Mangku pidan kéngkén matur ja Betara. Kéngkén. Singgih, pakulun paduka Betara niki damu kudak alit pedek tangkil ring ajeng Ratu nglungsur pamagih ring ringih pakulun paduka Betara mogi wastu polih ledang Ratu Betara. Ah, coba seruat mantrané. Nulu mantran mémén jadi ngoton. Nggih. Duh, Betara pangsan. Duh, Betara. Duh, Betara ci paling butuh, oh. Ngotot tuh niki keras. Duh. Ternyata seken diajak ngorta. Engkén. Ida Betara mesti putu madé. Sing, Ratu Betara cuma aja Ratu nih, ledu nih. Duh. Nah, singkat ngomong di Batu Yang. Duh. Yang cara di pengomongan mirip munyi dini. Engkén, engkén. Di Jawa WC kayak di kau, WC di kau. Di kau. Di kau, WC di kau. Eh, sing ada jam-jam kuda sih calon arang nih, sing musul jam mana baru mulai ya. Ada Tara, tapi kan luar biasa. Ngidang kanti majujuk pura gedé kéné ngidang balé kulkul onyang-anyang WC ngidang baru apa kan di Cingrana? Karena persatuan masyarakat di Pengempungan luar biasa. Gedé puji. Ngidang majujuk pura. Nih, cuma sing dan percaya persatuan luar biasa ini bakal ngidang jujuk kéné. Ngidang jujuk pura itu karena tukang. Oh, sip. Tapi kan tukang ini orang Cimaya. Benar. Masyarakat. Eh, ayo, dosa gitu. Ada seorang gereja jeruk liané. Enggak. Bendahara pura maya. Mana masyarakat maya sih cukup besar masyarakat maya sih. Kudang, kudang masyarakat kumah lian. Bisa gua kumah, kumah anu tuh tukang berarti. Men, bendahara kan maya. Kan masyarakat ada juga tukang kena. Aduh, banyak sekali ke rumah saya. Ya, ya sing ada, Pak. Ya, masyarakat ada. Oh, jangan lu yang jelas. Nih, jelema sing ngerti bahasa. Bahasa Inggris ada. Maksudnya masyarakat maya memang melalui bendahara masyarakat maya. Maksudnya kan? Masyarakat maya bojok. Siapa? Oh, siapa bojok, eh? Masyarakat maya menjadi bendahara di sini kali pes bendahara nih. Di bank. Sing. Di bank. Nang orang. Begini bendahara gue nih, kalau gini kamar mandi ya, cuma pes ngoyong lu semua nyemak di bank dan. Oh, cuma nyemak di masyarakat, sing ada orang gitu. Di bank. Iya, masyarakat tuh nak wani liunan, nah, kalau abang, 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 tadi sing nyemak di bank. Sing abang, sing nak jemak-jemak, gen. Sing ada abang. Gitu, mah. Kan lu, bukannya nyemak-nyemak, gen. Sing abang, eh? Apa? Itu maksudnya. Kan, ini kan aduh. Wih. Iya, ini jelas nah. Gara-gara ci kilangan sandal gegar otak ci. Apa gegar otak orang ci? Inggih. Anu, meleleh ke dunia ci. Apa, eh? Main pesu. Curak tuh. Eh, jok ci. Ci, nak bagian gambar lagi, igal. Oh, ora latihan uling. Akan penabuh napa, eh? Kudang bulan penabuh latihan. Kudang bulan. Ning ngantosang ci kan pinunas krama ajak pemuda tawang. Inggih. Ada cekoto masing gelem pangunyo nyidang hadir. Pang idang konyo hadir cang makarya ubar tau. Pang je bakat jong. Makarya ubar, eh. Kija lakon karya ci sing lain. Mau sing ngerti. Eh, cang sedang makarya. Nah. Jak alih ke panitia pang harus bakat to gitu. Oh, gitu. Itu maksud ngerti. Nah. Bakat deh, bakat deh. Oh ya ubar saya bakat deh. Oh ya ngai banci saya ubar deh. Oh ci makarya do, ci makarya ubar deh. Saya bakat. Coba ngoyong ci kene. Bakat. Apa ya mah sih sebenarnya? Ya, so nasi. Aduh, itu Betara tergeletak dia. Jatuh. Ya, apa mulih pis bolong lu. Ada ci belum lemok. Biasa gitu. Bolong agak. Gila, mati deh, jumah ci taman. Ci ngomong kan pesan mati sing apa-apa. Pas bolong tepuk ci, dildil ci masih. Belum mau lari kan ngono. Bungut tutur aja jalan sana sing ya. Ada. Weh, mati. Pis bolong. Pis, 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 dildil ci. Pis bolong sinting to. Ada sinting. Asli sing. Oh iya. Sinting. Sinting apa? Seng. Pis bolong seng pen. Kan seng. Nah. Ae. Masa seng, ah? Kau cuma cici, cici lah sana lali ci main. Man bangun dia. Hei, kalau boleh lah. Eh, ci kramo nak bom kelo nak nganti anjing. Mana, nah? Dijo ci uling jam 11 dini jam 6 mara pesu. Ore nak mani-mani yang uling. Ger, sandal ci bakat cang. Jen, jen. Nih, ya. Yo, sing dah. Sanglir. Sanglir, sana. Nih, kan masih so. Nah. Ane len bonyo, tongosnya berkikil nih, ane kan masih so, berarti nih, cik lah. Ini. Coba, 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 coba. Coba salah len mau munyi kita. Engken. Napa? Coba, coba. Coba, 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 ya. Tuh, sana. Pasti ngado semunyine. Ih, len, len. Keras. Keras. Oke, oke, oke. Cara mesandal. Tapi cara mesandal, ya sekan mesandal, cara mesandal. Ci mesandal, tuh. Tapi cara orang ci manji. Ini apa nih? Sandal. Ini apa? Sandal. Jadi jangan ini, ini ada. Kalau sandal. Iya. Enggak. Cara mesandal. Ya, sing cara, mesandal, ci sandal, sing cara. Ini, Bu, men cara ci, jadi ini cara ci nyeluk sandal. Ini. Ini coba. Ci. Sing cara aji, sing beneh. Sing beneh cara aji. Makanya cara masandal. Cara masandal, gimana sih? Ih, men ci engkén cara aji nyaluk sandal. Hah? Cara aji nyaluk sandal engkén? Nyaluk sandal engkén. Coba halo. Oh, ya malu. Judul calonarangé sandal sanglit. Nah, nah. Kéné biasa. Kan ada song. Delapan. Berarti sing sandal aja. Tadi. Nah, ada rasa. Coba celap ci. Oh, sing sandal. Hah? Iya, Neng. Lah ulang celap. Wong saja beri tengah anak. Aduh, nyelekep ci, nyelekep ci. Eh, sandal luo deh, Yan. Sandal apa luo? Kayak jenis kelamin nih. Ada, uling jenis sandal, bekeno tuh sandal lalu. Jadi orang ini sandal lalu. Lalu, lalu. Apa ngranang ci bani ngorang sandal lalu? Iya, karena iya jenis yo, misi bunga-bunga, motif ya bunga-bunga, sudah ukurannya agak lebih cenik. Berarti ya bunga-bunga nak lo. Nak lo. Tuh penabuh misi bunga nak lo tuh. Si. Nah, nah. Oh. Apa? Yang kenal lagi galem boy. Ada, siapa yang malu? Nah, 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 nah. Iki jero pecalang uliang sing sandal. Pecalang, nah, original. Nah, nah, nah. Udah gedean sandal, ci. Gak berpikir. Mungkin gedean. Nih, nih sing, nih sing sandal nih. Apa nih? Jukung. Mone gede sandal, mungkin gede batis. Jukung, nah, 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 nah. Eh, berarti sisi nyanam jelek, cang mau nyanam. Nah, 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 nah. Yén alih di Cinderella, nih sing Cinderella. Umbrella. Jangan berpikir. Meh, sira duwe bapak. Yén saget mani ada banjir, ini tegang banjir, banjir sih. Ah, jadi, ayo kita berangkat. Jangan, wih, nyilak. Jeng, jeng. Nah, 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 sana, kenapa sana, cuma di sana? Yén dia gigil nemen cai gitu. Eh, galem boy, galem boy. Nah, nah, nah. Onen. Oyong malu, oyong, oyong malu, oyong malu. Nya orang melai. Nya orang melai, nya orang melai. Hah? Kéngkén ada orang melai beseng. Eh, ki yang melai, melai ngoyong, nah ngoyong. Kamu ngerti dah kamu itu? Kalau saya, nah. Ada. Amah tombel ya. Mau bani ya, ya amah berago, eh. Mas ada tekapin bae orang. Apa tombel ya? Aduh, masih buahnya ya, ya. Buahnya ya. Eh. Ada. Nih, Bob yang bagus, au. Titiang nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Wah, bos Sancita Karma Pala nak ngelahadan sangat. Wah, abin apa ya datang are? Tapi ya. Tompel ganteng. Ada dia dong. Dan napi dan segegong. Ih, adan gong Sri Sunari. Sri artinya cewek. Apa Sri cewek? Sri artinya makmur. Sri apa kowe kamu? Ngapa deh, Dem? Nah, dong, jam apa deh, dong? Sriat, sriut gitu. Sriat, sriut, lén dong. Sri, yang nunas ring segegong Sri Sunari. Sunari Gamo, Sri Sunari Gamo. Dah bagenap benjin ben ba Sri Sunari mung tau kan? Sri Sunari Gamo. Sim si Gamo. Gamo Sunari Sri. Jauh cek mujid ya. Nah. Jadi anu nas ring segegong. Do keras-keras megamel, ada nak beling mau balik. Langsung gini. Hah? Ya biasa gitu. Ah, jadi anu nas ring segegong Sri. Tengil bungut cinan. Nyang, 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 nyang. Kepak, cet, cet, kepak, cet, cet, kepak, cet. Nyang, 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 nyang. Nyang, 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 kepak. Sing udah. Sing udah dong. Sama gambar. Macam yang kopi. Oh, kok bisa nih sih? Oh, nyo menggambar nya ngenang kopi. Nah, kegila, Bos. Oh, nya kopi nya enggak menggambar. Ah. Kopi, kopi. Saya ada nasi, nyam kopi. Nah, kamu sih kena cerita. Pokok pangkan rangda keluar subuh. Nah. Jam tengah 6 medalnya. Nah, pokoknya ngerayu aku iki. Iki sing ngerti nang yang Bang Jambulan apa yang udah gitu. Bapak Pertiwi iki sama sih. Nah, bos sing Bang Uyut ya, Bang. Sing Uyut. Siap. Siap, siap. Siap, Gong. Gong kal mulai. Jadi. Kén. Bangsat. Jadi yang udah saya sekedok sudah di. Cicing. Jadi yang nunas ring sekaa gong Sri Sunari mangda ledang ngambalang sokin. Iya, ledangan sekarang pisan. Sampai sedihnya lagi. Awas, eh. Alah, ke umah adai balai kusing banai kaliwat alang reraman, reraman, reraman adina. Balai yén kena-kena, luung rasana ketemu di jalan. Ke umah balai, balai. Delola, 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 deloleng. Ane, deloleng. Deloleng, uling ejeng, deloleng. Jadi kemong lah, deloleng. Lore, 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 ro. Tadi deloleng. Deloleng, jeng, jeng. Lore, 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 la, le, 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 lo. Ada di ke kono, ada di yang sing juari. Lanjut di ke Sanur, apa dia pakai Yuli? Lanjut di ke Bungut sepitir. Nyén nguruk lagu. Moné cang maan sandal pilih. Gitu. Nih, kita di Regina apa puluk sebenarnya? Cang paling ada sandal cangé. Ya sing ada men ukuran batis cangé né. Ané jenis anak cangé. Ini. Apa sih hijau? Minyak ya ada paling dong. Di kéto aja, jam mula nyak aja ci jeneng ci jeneng pemulung bener. Dan ci liwat macam ni seken juga dia pemulung ya. Cang laporan polisi ya. Kéné pesagan cang dulu. Kan lu ada. Udah lapor polisi. Cang orang ngemaling sampi juga. Nah, bengkel lah deh. Padahal cang yang ngemaling taliné gén, sampiné nutup. Taliné ngatut di bungut sing. Gue lengeh sampiné sing klesang lah kayak malu. Cang kan nyemak taliné gén. Padahal jeroné cang maling sandal apa sing? Cang kan ngemaling plastik, sandal di sini tuh. Jemak ci sandal mana? Sing nak, yo ngoyong di tengah oleh cang, di sana di sini. Jemak aja, bukannya ngemaling sesari sing ada nak ngemaling kotak, sesari ini nengil. Yap, ya ada nak paling di sana lali kita berana. Lumayan. Bawa keluar mana? Sing, masih sing mati sing bakal laku yang jagat lagi. Sing bakal mati nah. Biar sana lu dua biar. Wah, bungut mau kudus. Kudus, mau kudus. Gendong lah baju, masih baju terakhir ada kaca. Gendong lah anu mobil liu, masih ada wadah jak lemu. Gendong lah pis liu, masih si Dori mantis bolong. Jani sana ada sana lama. Eh, sana kamu. Kenapa kamu nangkap aku? Ilmu lacur. Bener sebenarnya melacur nih, Ci. Makanya tidak ada orang. Wes sing ketarang-ketarang, wes lah. Melengah si jang abang pas nguyut, jang. Mungkin maksudnya. Bo dingeh berita. Oke. Kejadian di Pancung tabrakan beruntun. Saja ngap mau balik. Usan bin ada WA. Inggih. Kejadian di Pantai Lebih. Inggih tuh. Yéh pasihé pakeh. Jelema sing nawang ngejang cén né seken cén sing. Seken itu. Mau seken apa sih dia pasihé? Tabrak beruntun tadi itu 10 mobil ditumpal sama busnya. Mangkal gitu, angkal raga jadi berdoa nasi copang. Nah, selamat. Nasi cop. Ada yadnya, saya tujuan gitu, gitu. Angkal tujuan raga mayadnya udiang. Udiang. Nunas ica. Nunas ica. Angkal nunas ide ica kedék yang banyak kedék pekenyum né adané yadnya memargi antar. Nah. Yén sing ulian pekedék pekenyum kudang puluh tahun, kudang ratus tahun besi nyidang mayadnya, jani nyidang mayadnya kan sebuah kebanggaan prestasi leluhur kepada generasi muda. Iya, makanya angkal semangat aja makejang. Uling pemuda, uling penglingsir. Oh, makejang semangat nada apa nih madan yadnya. Yadnya, eh. Angkal rikalan yadnya ngidang kewangun kéné ini kéngkén. Kéngkén. Né adan gumi limpah loh cinawi. Ya, gemah limpah. Gemah limpah loh cinawi. Dasarnya Bang Tawang kie. Apa? Karena nikah buat saglak sugluluk segligling. Apa? Saglak sugluluk segligling. Apa? Raras raros, saglak sugluluk. Sandalé ama dék dék. Banyak seketan bunguté ngomong. Menakan busan apa orang raras raros sarpona. Paras paros. Paras paros. Sarponaya. Sarponaya. Segilik seguluk selunglung sebayantaka. Segliglik seglugluk. Segliglik. Seglilik. Segilik. Segliglik. Segilik. Segilik. Bungut si mental puas. Segliglik. Seglilik segluluk. Segilik segluluk seluung-luung sebayantaka. Kawala yén apin gumi luung nah sing karuan. Seglaglak seglilik berarti lelak lilik baru ya kejang. Segilik seguluk. Segilik ya. Segilik pang nyak gilik besik mabesikan. Sekan guluk. Guluk pang nyak mapulungan. Mapulungan. Seluung-luung. Seluung-luung. Pang nyak paras-paros. Paras-paros, eh? Sebayantaka. Sebayantaka. Pang patuh iraga menghargai kita bahwa kita adalah berlari dari proses dan kemampuan yang sama. Angkal hidup bermasyarakat apa intiné? Apa? Kesayan ikang papa nahan prayojana. Kesayan di pengembungan. Sing kesayan. Di pengembungan. Pura Ulun Suwi Pengembungan, Kecamatan Pejeng. Awas, bungut ini dari banyak. Kecamatan Tampak Rising. Tampak Rising. Tampak Siring. Nah, benar apa benar? Pura Ulun Suwi, Banjar Pengembungan, Kecamatan Désa. Désa Pengembungan. Désa Pejeng. Désa Pejeng. Kecamatan. Kecamatan Sekuta. Tampak Siring. Tampak Siring. Kabupaten Bangli. Ya. Gianyar. Gianyar. Kesayan ikang papa nahan prayojana. Sayan tuh Gianyar. Sing ke sastra né bojog. Oh, sastra bojog ya gitu. Kesayan ikang papa nahan prayojana hidup di gumi apa kali? Apa? Sing yang ngalih keduang dogén, sing yang ngalih arta brana dogén, ané paling penting ya prakanti pasawitran penyama betimpal né paling penting karena hidup di raga hidup sosial. Mari kita bentuk Bali ini menjadi satu kesatuan demi yang ngajak nyambung. Yan ring Bali wedangan. Apa dah? Sing ada apa nak? Sekan dia cang nengah kadang cang cikal mau ke kawin. Malias. Lut, beliang wadah. Terus saya nggak bilang ada. Terus saya bekal apa? Terus saya sama. Angkala cara jani lantas raga ada dija? Di Mengwi. Gumi Grubug. Gumi Grubug pang dalang kie. Di wewidangan Mengwi. Mau uang bidang Mengwi mau ordok. Yang madani balian batur. Ayo. Panakné ngadap bé jelema. Medagang di tukané madan di Peken Cau. Peken Cau, eh. Makal gitu. Oh. Gumi jani menyancan serem, Mang. Nyerem, Mang. Kalau nawang cikeket gumi serem. Oh, oh. Sampun rekik. Suling, Pak. Nggih, Pak Kiat niki. Suling, suling. Jin ada lu, Dek. Sampun. Suling gedé kan, suling gedé. Gedé. Ah, nika, nika suling gedé. Sampun. Ini papakan aja kéné mik kepang aduh. Ini celak. Ragané mah ngaba mik tapi mah tekep ya kamanan. Sing mik adané. Apa dong? Permen lollipop. Ayo coba ngono. Aduh, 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 jangan, jangan. Lanjut, lanjut. Dia bungut dia apa balik ya? Lanjut ya, lanjut ya. Yang alih nata apa sih? Tiang kadé Pak blok juara satu tembang nih. Nih kalah nih murid yang nih. Yang guru nih tawa. Tembang nih gue nih karaoke lagu pop Bali juara satu man. Di Gianyar ajak dulu peserta. Mang Eo sih ani nyo. Bungut sih. Dia ketua di Mang Eo. Dengarkanlah, wahai Arjuna. Akan kupelihara anak ini menjadi anak yang paling jahat seumur hidup. Teruskan, teruskan, teruskan. Sampun. Sampun, tau biau tau. Pun rekik sandikala. Bu, gending cito, gending penyanyi lawas, Yan Bero. Kamu gending. Tabané jadi. Tabané jadi, Pak. Pak. Sampun. Nyaplir bojok. Dengan sampun. Dengan malu, dengan malu. Coba. Sampun. Sing. Sing. Sampun. Sing. Ada. Sampun. Kondén berangkat. Sampun, sampun, sampun. Mati cing atos. Sampun, sampun aja. Jelema lengah sih. Sampun. Sampun, Pak, sampun. Lengah sih sekarang. Kondén kan begini. Sampun, sekarang aja sampun, sampun. Ci bisa gini. Nah, nah, coba. Sampun, coba kita kena. Cang, bisa orang kena kesemang, bisa orang. Sampun. Kita cang, bisa kena. Berarti ci protes kan? Tapi kayaknya kita bungut ci nyaplir terus. Ulang, ulang. Nah, ya, Bang. Ulang, ulang. Sampun, kita benci biar jadi. Ada sekedar nyuling lagi. Bekas bangkas benci tukang suling. Omong lagi. Sampun. Beb, awak nyuling dia misi gedé. Ini sing nyak munyi suling ubén naé. Masa sing nyak munyi? Belum lima. Coba, coba. Sampun. Aduh. Sampun. Amunika manten. Sing kena siapa? Sampun reke sandikala ngatine gagah kepedai. Cicingé pada ulun-ulun. Munyin apa to? Cicing nafsu. Cicing nafsu. Kan gitu. Nak cicing to nganggon ciri. Yén cicingé bukan di ngulun-ngulun to ada ciri to. Ciri. Gumi apa benyah? Benyah, benyah. Iya, ada liak liwat. Liwat. Lén munyin cicing. Inggih. Oh, liak to, liak. Ulun. Yén ada nak masang bebayi, memasang pepasangan cetik desti lén. Yén ada bos né teka kéngkén. Bos. Yén ada lantas ada nak mati liwat kéngkén. Lén munyi. Ambulan tuh. Kan kecilnya. Angkala kéto idup penuh dengan ceciren. Saja. Iya, gumi dini di Mengwi. Man kéngkén. Lan jani pang sing kasép tangkil minakadi kondana tabeng wijang jani. Bendésa di Mengwi. Nah, kalau lan, pang sing kasép. Lalu lan. Sat, sat. Do gancangan pejalané adéng-adéngan. Iya, ini gancang, itu adéng-adéng. Maksudnya adéng. Gagancangan. Kecil. Jalan lagi buka cai. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Réwan. Jalan. Lan. Sat, sat. Bisa baik. Nih, sat, sat, berhubungan. Aduh, ino, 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 ino. Tenang. Yan Ida Betara di penataran sasih, Ida Betara ulun suwi yan bok kal tedun nang. Apa ciri ulun suwi? Apa? Iya. Ada pura. Iya. Apa ciri penataran sasih? Apa? Ada bulan. Apa surya candra lintang terenggana. Yéh ketemu kelawan surya candra, dadi kehidupan melaluilah proses fotosintesis. Warna apa putih apa berwarna fotosintesisnya? Hah? Berwarna putih hitam apa fotosintesisnya dia apa? Apa maksudnya? Ya, jadilah fotosintesis. Berwarna apa hitam putih? Berwarna apa hitam putih? Mewarna mas itu. Maksudnya? Memang nih hitam aja putih itu sing warna. Warna. Berarti hitam putih ya fotonya? Duang warna apa manca warna gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Sat, sat. Pak Dundung, Pak Dundung. Dundung, dundung. Nah, ada foto. Iya, Pak. Ulang. Ling ini, nah. Sat, onen. Lihat bungut saya. Sat, sat. Untung kita. Enak pada lumaba. Ada pada kaire-kaire di tiang ratu. Pi, Déwa Ratu Agung. Sadéra, sanera, sanera. Sandro, sadéra, sadéra. Enak pada lumarisa. Nggih, majalan. Ngoyong malu. Nggih. Nggih, ngelah batis nih. Enak pada lumaba. Pusing tahan. San, san. Pusing tahan, batis. Siha! Onén, ngidar. Ijo. Oyong. Ngidarang, ngidarang. Ini oyong. Ngidarang. Ngidarang, aduh, aduh, aduh. Puh, mara neked di cakan. Ngalih betutu cakan mesari, man. Kagiat. Seruncung, cepat, sek. Ya, nepis bolong, gila. Isidang maluné. Kisidang, kisidang. Lan, ya, lan. Maksud. Ini tahu, ini, ini. Iya, lari. Kemana gitu, terus? Lagi sidang. Berjalan tuh. Ini udah bertaruh tidur nih masih. Ada coba garap wis bolong jadi. Eh, kakak, kamu mau kemana toh? Wih, ternyata nang nyelamat bis bolong. Kadéna juang. Eh, kakak, ini sudah aku dibawa ke. Ini namanya pes beleng, ini juga. Pes beleng, ini pes beleng namanya itu. Hai nggih, Ratu Jero Bendésa durus medal, Palungguh Jero Bendésa niki titiang parekan mangka tiga sampun nyantos menakan sepamargan Jero Bendésa.